Video nana sekang kaisa kok norno sengnai bekabai wansuki comment khaidi nini kaisa comment abo kahai jora ekdom nangmani. Khoroksa chala drugs tablet chamani mana khajagei bwrwino breakup khairikha phiaba aboni 1 bosorni ulo chala tewaisa bwrwini hamya photo karwi viral khaidongkha. Abodi kahai jora a bwrwino nung tamo sana muchung bo tabuk tam khake henkai kaham ungnai eba chanai. Nung bono nini dol manai bai hinui wansugei kaham wansuk mung comment khayei support khai phonuk di tei a bisingni joto kok saimana bagei norok video no pulenchimi last jora kaham kinadi. Khoroksa chalate bwrwi borok swkang pula Facebook tei sini lakhya a jaga cha text khayei khoroksa tei khoroksa no bwkhamani number nawi kok salakya. Aboti kheno borok bwskang face to face malai kani baksa tongei hamjak lakhya. Aboni ulo bwrwi bini chalani joto kok saimanka a chala drugs eba tablet use khaimani apro bwrwi ekdom tension eba jala nangjagei a chalano bar saka nung ati mani hamya chamaro bad khadi yakardi. Chalabo pula khai yakarne hinui saka abagai bwrwi bisas khai tongmang borokni relationship 4 eba 5 man rok wngkha. Aboni ulo bwrwi asuk sal din nasingmani bini chalano haipono chala tomung saya tongbu. Salcha bwrwi a chalano aboti mani hamya chama bagei a jora bwrwi joli jagei saka nung jodi ano asukno kubui hamjagei tongkhai a mani hamya yakarnai jodi nung yakarya hingkai ang nungbai tei tongmaya. Chala a kok khanawui joli jagei saka nung sabo ano aboti phwrwng tongnai ang tamo cha chaya abo sanai nung sabo. Doniya nung simida bwrwi nini saifano tebo bwrwi kaham nai phunuknai. Aboti ke kwbangma bukuk hamya kok hamya sawui chala a jora bwrwino yakarikha eba breakup khairikha. Bwrwi bo apro wansukha bini bagei asuk hamjagei kaham samase angse kok hamya kari hinjagu abagei bwrwi bo kuno kokno saliya. Tei a jora chala se breakup khairikhai bwrwi bo kuno sana kwrwjakha aboti khai borokni hamjama kwcharo breakup wngkha. Aboni ulo bwrwi onek nasingka bini chala teisa kahamda wngno hinui haipono chala phirokliya. Aboni 1 bosorni ulo bwrwi khoroksa chalabai hamjagei relationship o tongkha apro a pulani chala saimanui belai joli jagei call khaikya angnono hamjago angbai phaisidi hinui. Apro bwrwi bo a pulani chalano saka ani tabuk chala tongo angtei phirok maliya hinui. Aboti kahai kok sajagei a pulani chala a bwrwino joli jagei bini agini photo rok karwi Facebook o viral khaikya o bwrwi borok chaya sinal rendi aboti kahai kok hamya kwbangma sawui viral khaikya. Bwrwi belai kosto nangjagei lachijagei bini agini chalano call khai saka atike viral ta khaidi please photo delete khaidi. Nungbai ang kakmani eba breakup wngmani 1 bosor kahai wngtongkha ang tabuk ani lama tomo jaga nungtei tangi kebeng tong please photo delete khaidi hinui a bwrwi bar saka. Apro chala saka ang tabuk nono kubui bwkhabai hamjago jodi nung ang tesa kifil phaya hinkai ang tebo kwbangma viral khainai jodi nung ani wngya hinkai boinibo wngmaya hinui a pulani chala saka. Haipono bwrwi aboti jora kuno khania lama kwrwjakha bahai hinba pulani chala bai breakup wngmani 1 bosor kahai wngoi bono pogei tabuk alka boyfriend eba chala swnamka janjani lama tongmo jora. Pulani chala kwchar phaiei bwrwino hamya viral khaitongkha. Dol rok kha khlaio norok story kahamke khanawi bujiman kana hinui tabuk norokni thani kaisa koimung norok a bwrwino bahagi help khainai bo je tabuk problem kalaija kosto khai tension kalai tongmani abono tam khake hingke kaham wngnai eba chanai comment box o comment khai sadi tangi hinba chini Tiprajwk bwrwi kwbangma abo kahai problem o kalaijak tongo haipono bwkhani ko kebono khulugi saragya jodi nung tini kaisa ko kaham saka hingkai nini comment o Baksa Borok Kwbwi onek live salaijak pano mano nung bono nini bai eba mwnai eba dol pano wansugei kaham wansuk mung comment khai ridi tei nini dolno video share khai ridi jodi support khaiman khai khaidi. Video ni bisingtwi ang abono sanamu chungo je borok nono kubui hamjanai a borok nono kuno jora phano nono viral eba hamya khaigelak kubui hamjanai borok je phurbano nini hamya wngwi tongphano abono kaham khaiei kubuni lama se tlangu. Tabuk wansuk nadi chini Baksa Borok kuno mungsang khaino hamya kok sawi Facebook YouTube jaga viral khaimani nugui mano. Phiaba ati viral khaimani ekdom chaya tangi hinba je viral wnghnai bini bo kaisa live tongo aboti viral khaiei tamo manaiba ulta abo nijino tebo ang borok chaya tomung hamya hinui sama kalaimasi. Ang asono sanamu chungo aboti kahai Baksa bwrwino norom eba kalaimano hinui
viral khaike mane no a borok ni live dunia khaksa kamawi thangma kahai asuk je Kwbwi hamjago henkai hamjama rui phonokdi phiaba abudike viral khaye hamya khajakle tei kebo ex bwrwi phano pulani chalabai phirogi phane muchung galak Tangwi hinmale Kwbwi hamjaknai borok se hamya viral khayo henkai bo bisas bai phanaiba habole asuk lachimukmani tesa khipil phane muchungnai wansuknai di te jodi viral khajakmani a jaga nijini bai eba monaino bui ati hamya viral khakya henkai bwkhao bahai wngno abor belaki wansukna nango je viral khaine borok bo Kokborok elabdari family member tei ani viewers no ang sana muchungo jodi norok ni hamjama ex no kipil mana muchungphano abuti mistake bolta khaidi jodi norok problem kalai tongkhanke ano Facebook o message khaidi ang norok no je mansak chobanai Tangwi hinmale ang ani Kokborok elabdari family member tei jani viewers no sana muchungo pas ni pas je agiu je kunung phano tabu buskani salo jotona kahamke thangmana baise abo se ekdom main important te norok tabuk laso comment khaina tapodi ang je norok no pulau question khaimani tamni hinba abuti kha jora nini kaisa comment belake nangi tongu video no last jora naiman bagi belake hambai te nang jodi aboni answer saimai hanke nini dolno bani share khari di abuti kha jora tam khani khaya boba hanya bini kaham hamya satu